Vamos a practicar la pronunciación. Pronuncia las siguientes palabras, por favor. Tough, rough, cuff, laugh, enough. Good job. Estas palabras lo que tienen en común es que la combinación GH se pronuncia como F, ¿ok? Esto es muy importante. Vamos a repetirlos. Tough, tough, rough, rough, cuff, cuff, laugh, laugh, enough, enough. Good job.